Bonswar e byenveni pour swiv sa premye nouvel pour sa mwan Novanm pour 2025. Annou vwar ki annan dan bilten tanto. Dan bilten tanto, nou vwar sitiasyon delo dan rezyon Sid ki pe agrave, avek delo dan larivyer ki pe kontinyen diminyen ek lasesres ki'n dire depi plizyer semenn la. Listwar Lapos Sesel i topik prensipal dan en kozri ki'n fer lasemenn parmi bann aktivite pour selebrasyon Festival Kreol. En group kontrakter Lazans Zesyon Salte ek Lanbelisman, LWMA, in netwaye obor ansyen zarden zanfan Anse aux Pins. In annan en sware poezi kot bann poet lokal e enternasyonal in selebre Festival Kreol. E lo sa menm size, 40yenm Festival Kreol in termin granmaten ozordi avek klotir bann diferan bal bobes. E nou demar nou bilten avek sitiasyon delo dan rezyon Sid Mahé ki pe kontinyen vin pli grav, avek nivo delo dan larivyer ki pe desann zour apre zour akoz lasesres ki'n dire depi plizyer semenn la. PUC i vwar ki zot kapasite pour ranmas delo dan larivyer pe diminyen vitman e zot pe demann plis delo desalinen pour zwenn demann piblik. Pour Sef Zofisye Loperasyon kot PUC, Ravin Sunassee, PUC in vwar ki rezyon Sid pei ki pe pli ganny afekte e i pe depan bokou lo delo desalinasyon pour zwenn demann piblik. Pour soulaz presyon, PUC pe met an mars en nouvo stasyon desalinasyon Anse La Mouche. Travay lo sa stasyon desalinasyon in konmanse 2 mwan pase, la i ekspekte vin an mars pli tar sa Mardi. Li i pou kapab prodwi additional 1000 met kib delo par zour, nou pou anvoy direkteman dan network, dan direksyon Baie Lazare. E li, ler nou azout avek desalinasyon Anse Boileau, i pou donn nou en total 4700 met kib par zour. Me still i pa pou ase. I pa pou ase akoz larivyer pe kontinyelman deplete, lasesres pe kontinyen. E ki desizyon ki management in pran, se transfer en nouvo plant sorti Providence pour anmenn isi Anse La Mouche. E bomaten avan mon vin isi, mon'n pas Providence, nou ti pe get en kou lozistik pour nou konmans decommission sa plant laba. E deski sa plant i ariv isi, Anse La Mouche, i pou pran nou ant 10 zour a 2 semenn pour nou kapab put it up and running. Savedir nou pe koz dan milye Novanm. E dan milye Novanm, nou pou annan nou anviron 5700 met kib delo ki pou ganny prodwi par desalinasyon. In addition, avek sa de plant ki nou pe mete isi Anse La Mouche, i enportan pour nou travay lo en medium term solution. E sa se met ankor desalinasyon. E nou pe plan met li Anse Royale. Nou'n fini prepar tou bann spesifikasyon. Nou pe ganny full sipor avek VP e Prezidan pour nou kapab bouz devan avek sa proze additional 4 met kib delo pour nou kapab enstale Anse Royale. Nou pou bezwen fer li avan next dry season lannen prosenn. So, i pou en proze ki nou bezwen fer vitman. Nou'n fini prepar tou specification, nou fini anvoy kot bann supplier e probably dan lasemenn nou pou ganny en larepons e nou pou bezwen bouze vitman akoz lannen prosenn nou pou bezwen fer pli byen. Akoz pli prepar nou pli byen pour sa ki nou'n pas ladan. Akoz mon konnen i annan bokou konsomater dan Sid ki'n soufer avek sa sitiasyon ki nou ladan sa semenn ki'n fek pase. Sef Zofisye Loperasyon PUC in donn en mizazour lo kantite delo ki PUC pe kapab ranmase e trete pour fourni bann konsomater dan Sid Mahé. E in osi donn en mizazour swivan problenm ki ti arive avek sa stasyon desalinasyon Anse Boileau. Sa sitiasyon ki nou'n pas ladan semenn pase, i premye fwa ki'n arive kot en plant desalinasyon i fail ek nou dan peak dry season. Problenm ki nou ti pe gannyen avek nou plant se kot son intake system. I annan sa tiyo ki sorti dan delo sale, in the open sea, ki antre dan nou bann intake pump, apre ponpe, anvoy dan plant pour trete, anvoy dan network. E nou ti'n bout fer en pe travay, netwaye, flush tou keksoz, i pe marse depi Merkredi ziska ozordi, non-stop. Me nou'n war li osi enportan pour nou met en second pipe. Savedir as a backup, si i arive annan okenn problenm avek sa existing one, i ava annan sa dezyenm ki nou pou kapab servi as redundancy. One i fail, nou servi the other one. E nou'n remarke ki with additional plant ki nou pe met la Anse La Mousse, i osi neseser pour nou fer serten improvement lo network kot Anse Royale. OK, i annan trwa landrwa ki nou bezwen travay. I annan enn ki nou'n konmanse depi yer, e nou pou fini ozordi. Sa se junction Mon Plaisir, pa tro lwen avek University of Seychelles. I annan en lot ki nou pou konmanse dan lasemenn, sa se anler Santa Maria, kot nou bezwen bann link, kot nou fasilit distribisyon delo, ki fer li pli vit, pli efficient. E osi pou annan en lot ki nou bezwen fer Bougainville, e li i pou depan en pti pe lo wayleave, kot nou bezwen met en pump station. Sa nou pou konmans travay lo la, konmansman demen, Lendi. E depi nou ganny sa, nou pou konmans louvraz pli vit posib. Rezon deryer sa se i donn nou pli efficient, en fason pli efficient pour nou kapab transfer delo dan rezyon Anse Royale, Cap Bon Jan, Ferry Lane, annan la koumsa, Pointe aux Salines osi tou benefisye. PUC i dir ki lezot rezyon osi pe ganny afekte, menm si i pa osi kritik parey dan rezyon sid. I azoute ki pour le moman, sitiasyon i kritik dan sid konpare avek bann lezot rezyon parey nor ek santral. Zot osi pe ganny afekte e PUC pe swiv sitiasyon de pros. Pour le moman, sitiasyon i kritik dan sid, me sa pa ve dir dan nor oubyen dan santral napa problenm. I annan problenm, nou pe met restriksyon, me selman laplipar dimoun pe ganny en pe delo. OK? Nou ankor pe monitor santral, dan nor bokou pli pre. Nou pou bezwen monitor lakantite delo, en pe parey nou'n fer dan Sid Mahé, lakantite volim delo, nou bezwen monitor bann larivyer, ki mannyer i pe perform. Nou bann plant desalinasyon, Bel Ombre pe marse, Perseverance pe marse, Providence pe marse. E so far nou pe kapab, pa pe meet demann 100%, non. E nou pe meet less poursantaz, selman avek restriksyon, keksoz i ase anba kontrol. Yer nou'n ganny en pe call dan rezyon Beau Vallon, ki nou'n deploy bowsers, e osi Au Cap, dan rezyon dan Gaza, ki nou'n anvoy bowser. PUC i ankouraz piblik pour servi delo avek plis responsabilite e evit gaspiyaz pandan sa letan lasesres. I ti pou ed PUC bokou plis si sak pti fanmir ti annan en pti tank delo kot zot lakour. Akoz leksperyans ki nou fek pas ladan la, i annan bokou konsonmater ki call nou, me nou anmenn bowser, sadly, napa en tank pour nou ranpli, pour zot kapab servi. E menm en pti tank 500 met kib, i pou ase pour en pti fanmir, 1000 met kib ti pou pli bon, i kapab last 2 zour. Less presyon lo PUC, less presyon lo sa konsonmater li menm li. Me sa tank i pa zis benefisye pandan letan lasesres li. En ler i arive kot en tiyo i fail, nou annan en network ki ase alaz, ki en ler zot fail, nou bezwen ferm delo pour aranze, i kapab dan letan lapli, me i kapab anytime, dan 3 er apremidi, 4 er apremidi, kot nou bezwen ferm delo, en fanmir ler i sorti travay, antre se li, napa delo. Si ti annan en pti tank, i ti pou benefisye sa fanmir. Zis pour fer rapel, Lotorite Meteorolozi Sesel in dir ki sezon lapli pour sa prosen 3 mwan ki pe vini i ekspekte normal avek en tandans mwens lapli ki labitid. Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz in rekord en logmantasyon dan lakantite dife brousay pandan sa bann dernyen mwan akoz sa kondisyon sek e mank delo atraver pei. I pe demann manm piblik pour pa alim dife andeor lakaz dan okenn moman akoz sa lanvironnman sek i kapab fer annan dife ki kapab en menas pour lavi ek propriyete. Sesel, dan son kapasite konman Chairman Group Kontak lo bann aktivite ilegal dan losean, dan domenn maritim, in diriz en rankont konsiltativ stratezik sa group, akote en lot konferans lo sansibilizasyon konfli ki'n fer Bahrain. Sa rankont in dirize par Anbasader Gervais Moumou, anbasader rezidan Sesel an Emirat Arab Ini. Sa i premye rankont sa group anba direksyon Sesel, apre ki'n pran laba avek Kenya boner sa lannen. I loportinite pour revwar e siport bann stratezi, priyorite e bann mezir pratik pour kordinasyon ek dyalog rezyonal lo sekirite maritim atraver was Losean Endyen. Plizyer manm fanmir, pros e zanmi in al dan simityer ozordi pour netwaye e dekor bann latonm. Sa i menm si fet de mor i tonm demen. Sa i lokazyon pour gard souvenir bann dimoun ki'n mor. Bel Ombre ver 10h30, sa landrwa ti ase trankil. Sof enn de dimoun ki ti'n vin netwaye e met en pti fler kot zot pros. Sa ki ti pe penn, pe penn, e serten ti bann pti zerb ki ti'n anvair latonm. Pa lwen, touzour dan rezyon Nor, Glacis, parey, ankor la bann pros ti pe sanz bann fler lo latonm. Sa i mon garson 20 an, Stéphane Juliette. Mon fer sir toulezan ler i fer de mor, mon pas kot mon granmanman, mon pas kot li, zot lafet, e si respe. Mon vin kot li, konmsi montre lanmour. Ya, enportan. Eski zot fer zis sa zour, swa pandan lannen pase? Pandan lannen, bann lokazyon enportan, laniverser, solda lanmor, bann lokazyon enportan, Nwel lannen, pour lannen sirtou. Touzour Glacis, apard met fler, serten ti pe profite pour remont latonm. E sa, parey ou kapab vwar, sa latonm i en latonm kot mon granpapa avek mon tonton in antere, nou pe repar li. Akoz mon tonton ti mor recently, i ti anter dan menm, lo menm latonm. Prezan zot vin la, tanzantan zot fer sir ki tou keksoz i annord. Nou vin gete, nou fer sir ki tou i reste lo sa standar normal. Nou fer sir nou pe met li dan en leta en pe pli, donk nou ti neglize en pe. La nou pe fer sir i reste normal la. Isi, sa enn i fer sir ki marb i byen prop, letan ki en lot lanmenm akote i pas en kous lapentir. Li granmanman mon madanm. Wi, nou konn li depi, anfen, mwan mon Morisyen, me mon konn li depi byen lontan. Ou war, la ozordi nou vin netway en kou, vin met zot dan prop, ozordi zot lafet. Ou war, nou vin dres en pti git, met en pe fler. E zot fer sa bann aktivite souvan? Wi, tou le lannen nou vini. Tou le lannen nou vin la, nou vin met en pe prop. Parski nou annan plizyer lafanmir ki anter isi. Madanm, son papa madanm tou. Nou vin pas kot tou, nou met netwaye. Nou vin swet zot en bonn lafet. Mont Fleuri, pli gran simityer lo Mahé, morso ki vir lo Plaisance, la, sa landrwa ti en pe okipe avek dimoun ki ti pe okip kot bann latonm, menm si ti napa gran kantite dimoun. Bann dimoun ki vann fler ti fer sir ki tou sa ki'n oubliye aste en fler, letan zot pase, zot ganny omwen en pti bouke pour al met lo latonm. E zisteman, ozordi i lafet tou bann sen. En pratik ki'n ganny obzerve pour bokou lannen, sa i kot sa ki vivan i komemor sa bann sen ki'n mor. Me demen ki fet de mor, an siny souvenir tou dimoun ki'n ale pour touzour. En group 16 kontrakter Lazans Zesyon Salte ek Lanbelisman, LWMA, in netway obor ansyen zarden zanfan Anse Aux Pins volonterman. Sa i vin apre konplent ki LWMA in gannyen ek manm piblik. LWMA i dir ki sa bann travay i osi en kontinyasyon louvraz ki zot in deza konmanse. Sete ver 9h30 bomaten ki sa group 16 kontrakter LWMA ti konmans netwaye obor ex-playground Anse Aux Pins, zis obor kot i abitye vann pwason. Bann salte tel ki sez plastik ki'n kase, bann bout tol rouye, fey sek, vye fridge e plizyer lezot ankor ti'n ranpli dan sa landrwa. Lenspekter Senior LWMA, Ricky Leon, i dir ki sa aktivite i en kontinyasyon. Nou'n deside pour fer linisyativ akoz i annan bokou konplent ki vini, ki annan landrwa ler nou desann, konmsi ler ou pase, i en eyesore, prezan i vilen, konmsi nou, vi ki netwayaz i tonm anba nou, nou'n pran linisyativ ozordi pour pran 16 kontrakter pour vin get target sa landrwa ki la ozordi, ki avan ler nou fer trwa la, nou fer en pti meeting, nou bezwen demann zot, gete si zot pa agree pour vin fer netwayaz volonter, e ki mon war zot in aksepte, zot in agree, e sa ozordi nou la. Ozordi nou pe montre Seselwa pour dir ki nou anvi en lanvironnman ki byen prop, akoz nou war i pa zoli. Toulezour dimoun pe sali landrwa, ou konpran? Prezan la i vin la, la kot nou ete la, i en landrwa prive, swadizan. Prezan bann salte i sorti anndan, i vin dan nou trwa met kontrakter ki donn zot en pe problenm pour netwaye detanzantan lo semen ki la. Apard sa enn landrwa ki la, sa group kontrakter volonter pou osi netway Anse Aux Pins kot zot in bezwen tirbin. E e osi byen zis lot kote semen Raj Supermarket. LWMA pe demann manm piblik pour pran zot responsabilite e met salte dan bin. Pour repran nou bilten, dan en kozri ki'n fer lasemenn, Julian Luke, serser lo listwar sosyal e lapo Sesel, in donn son konklizyon lo kwa ki'n anmase pour sa dernyen 50 an. Son premye kozri ti semenn pase lo laspe listwar sosyal Sesel, e sa semenn in abord lo listwar lapos Sesel. In koz lo devlopman tenm, lanvlop, e osi levolisyon lapos pandan sa dernyen 50 an. Julian Luke, ki lorizin Angle, i dir ki in toultan fasinen ek Sesel depi lanfans, e depi 1996, in ale vini Sesel pour fer plizyer resers lo son listwar. The talk was looking at the development of the postal service from its opening in 1861 to how the stamps were designed, how the post got from the Seychelles around the world, and what was featured in the stamps and helped to publicise the islands as well, put the islands on the map. So that some wonderful modern stamps, but also a lot of very early stamps and printers' proofs that people wouldn't have seen. And was it difficult for you doing this research and collecting all of these items? Well, yes, I've had a 50-year head start with the very basic things, and then as you get older, you find out more and more about the islands. I was given Guy Lyonnet's book on Seychelles in the Islands series, but in 1970, I think it was, and that helped to give me the background to the stamps and the islands itself. And then you start thinking about the social history elements of how the stamps were used, who wrote them, what the history was, what the shipping was, and that's where it's developed from. So that now I've done a lot of research in archives, both here and in the UK, and I've co-published the book on Seychelles postcards, which is the definitive listing of postcards produced to 1956. En group artis e poet sorti Mahé e rezyon Losean Endyen, tel konman Maurice, Rodrigues e La Réunion, in vin ansanm dan en spektak apele Cocktail Funke. Sa i en levennman ki form parti 40yenm laniverser Festival Kreol, ki enkli performans lapoezi tradisyonnel e sanson. I donn en platform pour bann artis montre zot travay e gard tradisyon bann zil e fer li vivan. Pour bann ki fyer, ki fyer sa ki i ete, ki fyer son kreolite. En vre senfoni nou maronnaz, en reset larsipel ki napa balezaz. Ki dir, e twa aster, nou tou kanmarad la, en? Lenportans nou kiltir kreolite i tenm ki poet Seselwa, Ruben Lespoir, in fer resorti dan son poem. Sa ti fer pandan spektak Cocktail Funke avek tenm apel Gardyen nou leritaz, kot in regroup bann poet e mizisyen ki'n ganny selekte sorti La Réunion, Maurice, Rodrigues e Sesel. I donn en platform pour montre zot travay zistwar e gard tradisyon bann zil e fer li vivan. E se avek poem Ruben Lespoir e lafason ki in delivre li ki in ranport meyer pri dan kategori zonm. Mon pa'n vin la avek bi pour gannyen, me selman pour osi kree lenpak, akoz mon poem ki mon fer, i tre ris. Sirtou sa poem pandan Festival Kreol, i kapte tou. Mon esey kapte tou, mon fer letour lo tou keksoz ki konsern kreolite. Ki swa manze, ki swa son zwe, ki swa son fason pennyen, ki swa son dimoun, son bann eleman istorik. Mon esey kapte li tou dan apepre 3 a 4 minit, ki pa'n fasil. Me selman mon zwe avek, e anmenmtan mon esey zwe avek son bann azonans pour li kapab sonnen, pour li kapab reste dan memwar dimoun. E pour meyer poem dan kategori madanm, se Fabienne Damour, sorti La Réunion, ki ti resevwar meyer pri pour son zistwar tre tousan lo listwar son zil. Lot kote lamer, tyet zanfan le enterdi. Pour ki sa lalwa? Anou, negres La Réunion, trete an zanimo, pike ek depo Provera. Dokter Moreau, dan mon kor manman, la aras mon ti baba. I koz en zistwar larive La Réunion dan lezane 60, 70, sou lapolitik kolonyal, depite Michel Debré la fer sterilize, avorte bann fanm san zot lakor. E sete pour kri lakoler bann fanm La Réunion. Parski sa la pase, personn pa fer kont, la pa eu zizman, bann dokter la été libere, e la eu de milye d'anfan mor e de manman sterilize. Li enportan, Les Gaillards gagn le premye pri, me se sirtou en moman desanz pour fann nou kreol, pour met nou kreol anler. Apard ki poenm, ti osi annan performans sanson kiltirel par bann artis parey Jude Ali, Gaël Vellien e Léa Noël. Santi la le balize, deryer laroz epi goupik, e si mi tann mon men pou twe avanse, pti kras desi mon do. Mon limyer, mon klerte, mon natirel, bwat a ou ater, kan mi rir, twe ti pler. Ti osi annan en performans spesyal par Jane Florentine, en figir renonmen lo lasenn lanmizik Seselwa. Oh mon amour, dans mon cœur je t'écoute, ta parole est une lampe sur ma route. Oh mon amour, toi seul pour toujours, oui pour toujours, c'est toi mon amour. Fondater Cocktail Fonker, sorti La Réunion, Zakaria Mal, i dir pour sa premye fwa ki sa spektak in fer dan Sesel, i vreman satisfe avek bann performans. Déjà, on est très content d'être venu ici aux Seychelles pour la première fois, puisque l'année dernière, on a été à Rodrigues et au fur et à mesure, cet événement tourne dans l'océan Indien. Donc, elle a démarré à La Réunion il y a à peu près 9 ans. Et au fur et à mesure, en ouvrant un petit peu sur les autres créoles de l'océan Indien, on a pu faire connaissance de ces grands poètes et poétesses, de cette jeunesse qui a des choses à dire sur pas mal de thématiques, notamment, hein, sur plein, plein de thématiques. Et ce soir encore, on a eu l'occasion de pouvoir entendre justement tous ces poètes et poétesses. Donc on est très, très satisfait, bien entendu, et peut-être qu'un jour on reviendra ici pour une nouvelle édition. Sa sware in terminen avek en performans par tou partisipan pour montre sa linite antre zot. E lo sa size Festival Kreol, festival pour sa lannen in ferm avek en lanbyans tipik kreol, kot bokou dimoun ti zwenn ansanm pour selebre nou kiltir, nou lanmizik ek ladans tradisyonnel dan bann gran bal Bobes. Plizyer sa rasanbleman ti'n organize, e nou lekip ti al vwar lanbyans kot backstage Spice Restaurant. Dimoun ti kit landrwa letan soley ti pe leve. Bal Bobes i mark lafen ofisyel Festival Kreol, en aktivite ki'n ranpli avek lazwa, lanmizman, sa bon lanmizik ek lanbyans tipikman kreol. Laplipar bann madanm ek msye in abiy dan zot lenz kreol. Sa aktivite ki'n fer yer swar in atir en gran lafoul dimoun, osi byen zenn konman dimoun aze, ki'n desann pour fer viv nou kreolite. Kot backstage, santer renonmen Jean-Marc Volcy avek Ben Boya ti met en lanbyans kot bann Seselwa ti pe anmize ziska granmaten. E granmaten, pour reganny lenerzi, ti annan bann pti manzay, tel ki bouden, graton, friyapen bwi, e pa bliy sa bon pti lasoup kreol pour refer lekor apre sa bann danse. Bal Bobes in toultan en moman spesyal kot in anmenn tou zenerasyon ansanm. Lekip SBC ti koz en pe avek bann dimoun ki ti la e konn zot reaksyon pour Bal Bobes sa enn lannen. E parmi ti annan viziter sorti Zimbabwe ki'n isi Sesel pour sa 4 dernyen lannen, e osi dimoun sorti Rodrigues ki'n apresye sa levennman. Guys, this music is so good. I've been dancing all night long. I'd encourage all tourists to look on YouTube on all the music that he, like, produces, so that you can get to know, so you get to learn all the cultural dances and everything, so that you can just enjoy with all the locals that are here today. Ah, l'ambiance extraordinaire, l'ambiance géniale. Premye fwa mon vin en fet koumsa dan mon lavi. Wi. Pour en premye fwa o Sesel, mon pa ti pe atann, nou ti vin, nou ti plan nou vakans dan lenterval Festival Kreol. Me nou pa ti atann, se pa nou pou resi vin en progranm koumsa. Premye fwa mon trouv en zafer koumsa dan mon lavi, wi. E bokou lazwa, bokou kiltir, e sirtou ki mon kontan bann lamizik Seselwa. Mon'n enfliyanse par sa depi mon lanfans, depi mon bann paran. A Rodrig, nou ekout lamizik Seselwa depi byen, byen lontan. Byen, byen lontan. Mon'n berse par sa. Mon'n grandi avek sa. E pour retrouv mwan dan en bal Bobes, i en gran premyer e en mari gran sirpriz. Ki mannyer ou war lanbyans bal Bobes pour lannen 2025? 2025, lanbyans i tro byen, tro byen. Dimoun Sen Lwi sa, dan Nor prezan la. OK, i fer tou byen, i fer mon dezyenm fwa mon vini. Tou byen, tou byen. Madanm, laganm i bon. Mon pou anmennen ziska 6 er bomaten, selman laganm ziska prezan i ase OK, bon, bon, bon. Nou pa kapab demann plis ki sa. Eski ou abitye vin bal Bobes tou le lannen? I fer trwazyenm lannen mon pe vin backstage e mon pou kontinyen vin backstage, madanm. Lo kote bann lamizik li menm, eski pe viv nou kreolite? Keksoz, madanm, i fer byen. Mon pa kapab demann plis ki sa, Jean-Marc, madanm. Par kont, kot Spice Restaurant li, ti annan de band ek en DJ ki ti pe met lanbyans ek sa bann sanson ek lanmizik tradisyonnel ki ti fer bann dimoun danse toudilon lannwit. Ti annan band Tsunami, band Leve Tradisyon e OLM Entertainment ki ti la pour fer sa sware enn inoubliyab. Artis e santer Joseph Sinon ti parmi bann santer ki'n anim sa sware ziska granmaten. I dir ki letan i pe war bann zenn pe vin bal Bobes, sa i en keksoz ki pou kontinyen avek nouvo zenerasyon. Apre sa lannwit, sa lannwit avek Patous Tous, son band la, OK, nou'n pas en good time. Swa mon'n tenir ek mon fanmir sorti Praslin, en team nou in vini pour donn sa sipor Festival Kreol, byen kontan. Ziska la ozordi, mon semiz i an bout, senk fwa mon'n perse. Wi, mon byen satisfe, mon byen kontan. Lanbyans ti fantastik, e dimoun in desann menm, e ou war landrwa ti plen. Nou pa'n kapab vann lakantite tiket ki nou ti anvi, akoz nou bezwen kapab dimoun kapab danse. Me selman, vi ki lannen pase nou ti ganny pli gran landrwa SMB Hall, e sa lannen nou pa'n gannyen akoz ti annan World Cup, i annan bann zafer andan. Mon espere avek lagras Bondye, lannen prosenn nou kapab fer SMB Hall, koumsa nou ava ganny plis dimoun. Zenn i vreman kontan lanmizik kreol avek live band. I ankourazan ki nou fitir, nou bann zenn pou soutenir nou, nou bann lanmizik kreol, e zot prefere vin la ki disko. Dan sa 6 er bomaten, lanbyans ti ankor so. Dimoun ti anvi danse e sa bann dimoun pa ti sanble anvi retourn kot zot. Festival Kreol 2025 ti en semenn ranpli avek kouler, lanmizik ek gou kreol. E Bal Bobes ti donn li sa finisyon pli eksitan dan vre stil Seselwa. Sa aktivite in osi en moman pour remersye tou bann ki'n kontribye pour fer sa enn festival 2025 en sikse e donn zot randevou an 2026. Sa reportaz i laprev ki Seselwa i kontinyen viv e apresye son kreolite. Lo en size pli serye, Servis Prizon Sesel ek Lafors Lapolis Sesel pe demann Jefferson Marie, en prizonnyen sorti Anse aux Pins ki'n sove dan prizon Montagne Posée Vandredi, pour rann son lekor avek lotorite dan lespas 24 erdtan. Dan en kominike lapres, Servis Prizon in dir ki Marie i reprezant en menas pour sekirite piblik e ki lotorite pe pran tou mezir neseser pour retrouv e aret li o pli vit posib. Dimoun ki annan okenn lenformasyon lo Jefferson Marie pe ganny demande pour kontakte Lafors Lapolis lo 999 oubyen Servis Prizon lo nimero 438 35 66. Okour premye la. Nou vwar nouvel spor aprezan. Dan beach volleyball, nou le lekip ki pe partisip dan tournwa Zone 7 ki pe fer Comores in reisi kalifye pour bann match semifinal ki pou zwe demen Moroni. Sa i duo Angelique Adeline e Hillary Norris e Petra Richard ek Loutra Elizabeth. An rout pour kalifye semi, Adeline ek Norris in gout de viktwar. Bann detay avek Jefferson Kilendo. Okour premye lazournen sa konpetisyon Zone 7 yer Komor, Seselwa Angelique Adeline ek Hillary Norris ti fer viktwar 2-0, 21-14 e 21-10 lo en duo Malgas. Format sa tournwa pe deroul lo round robin, vedir tou lekip i zwe kont kanmarad. Dan lot rankont, lot duo Seselwa, Petra Richard ek Lutra Elizabeth ti perdi zot rankont 21-12 e 21-14 kont en duo Reyonnen. Apre, ozordi bomaten, Angelique ek Hillary ti perdi kont en duo Reyonnen, 21-12 e 21-17, de set lo 0. Tandis ki Petra ek Lutra, zot ti perdi de set lo 1, 22-20, 9-21 e 6-15 kont en duo Malgas. Answit, nou de lekip Seselwa ti zwenn kanmarad e Angelique Adeline ek Hillary Norris in fer viktwar kont Petra Richard ek Lutra Elizabeth pour fer ki zot gout zot dezyenm viktwar dan sa konpetisyon Moroni. Sa skor sa enn match ti 21-8 e 21 lo 9. Nou pou vwar foutbol aprezan. Yer lekip Light Stars ti siprann Foresters dan premye match Absa Premier League, ler sa lekip Pralinwa i reisi fer viktwar 1 lo 0 lo Stad Linite. Se Renick Esther ki ti ero Light Stars ler i skor 7 minit avan ki sa match i fini. Sa match ti konmans ase trankil, me dan 20yenm minit, zwer Malgas Foresters, Jose Tiana, ti shot akote dan en tre bon pozisyon. Foresters anver ti reste sa lekip menasan minit pli tar, apre ki zot ganny en lot loportinite, sa fwa si Brandon Labrosse ti fors goalkeeper Light Stars, Romeo Padayachi, met en bon parad. Lo son kote, Light Stars ti ganny sans teste son adverser, isi Ivan Junior i vwar son lese ganny arete par goalkeeper Kitson Cecil. Premye lanmwatye ti termin egal 0-0. Boner dan dezyenm lanmwatye, Light Stars ti esey donn en bon lenpresyon, me zot lese ti anven. Foresters ti sey tou li osi pour li pouse pour sa premye gol dan sa match, me lo gran pas Jean Tigana, Brandon Labrosse ti fer keksoz fasil pour goalkeeper Padayachi. Apre sa, sete Colin Bibi ki ti fors en bon parad depi goalkeeper Padayachi, e sa ti swiv avek en lot lesey kot la goalkeeper Padayachi ti ankor an aksyon pour aret lesey Malgas Jose. Me avek match ki ti pe al ver son lafen, bokou ti pe mazinen ki sa de lekip ti pou partaz pwen, ziska ki Light Stars ti sok Foresters lo sa long throw. Dan 83yenm minit, Renick Esther i ganny sans pour skor dan sa match e i fer skor vin 1-0 pour permet sa lekip Pralinwa sorti avek tou le trwa pwen. Zot fer bon depar dan Absa Premier League dan zot premye match e Foresters i debit sezon avek en defet. Premye half in en game balanse, si oule, mon krwar tou le de tim in sey zwe en pti pe possession football, nou war kalite ki Foresters i annan. Zot kapab gard en pti pe football. Mon krwar nou ti dan menm sans premye half. Me dezyenm half zot in plito dominan an term possession. Parski keksoz ki nou'n travay lo la, nou lorganizasyon defansiv, parey mon ti dir dan mon dernyen interview, ti vreman pa pe marse. E nou'n konsantre de semenn konsekitiv, travay bokou defansiv. E nou konnen dan football, gol i kapab antre, par lafason ki ou train osi, i kapab antre. Me mon vreman, vreman kontan nou lorganizasyon defansiv. Sirtou letan lo nou kwen, letan nou napa bol, e bann zwer parey petet Tigana avek Brandon ki nou'n vreman met zot anba kontrol ozordi. Mon vreman satisfe ek lekip, me selman still nou annan travay pour nou fer. Performans ozordi, nou santi nou satisfe nou, konmsi nou ti kapab fer pli byen touzour dan performans, me selman nou santi nou domin oponan, nou domin Light Stars. Premye half en pti git, dezyenm half dominasyon in bokou plis. Me problenm se nou pa'n kapab skor, oubyen donn sa dernyen boul, met sa gol. Nou war solisyon, me selman problenm se egzekite. E Light Stars in vey son moman, en boul tonbe, ki'n kapab pini nou. Sel sans ki'n gannyen, skor en gol, e nou, nou kree en bon pe sans, me mon krwar nou ti kapab skor enn ou de gol ladan, me malerezman nou pa'n kapab skor. So, kwa ki ou krwar ou perdi sa match ozordi? Sa pti bout konsantrasyon, akoz nou ti'n dir zot, nou konnen nou pou annan dominasyon, Light Stars pou lo break, e fer sir ki sa bann boul tonbe, nou anmas tou, en pti bout konsantrasyon defansiv, anpes sa gol, fer sa gol antre. E ofansivman, nou pa'n kapab unlock defans Light Stars. Nou, parey mon dir, nou war solisyon, nou war kot lespas i annan, me le problenm se bann zwer pa kapab egzekite. Ou konpran mwan? E nou kree kantite sans, parey ou war latak anndan, latak deor, crossing, endividyel, penetrasyon, zis Finisyon, parey nou dir, zis pour met sa boul dan gol, dan bon pozisyon pour skor sa gol. E fer nou perdi en match ki nou santi nou pa merit perdi. Dan basketball, lo skor 66 lo 57, lekip Mont Fleuri Ballers i fer tonbe lekip Cascade Bullets. Menm si ti en match dezyenm divizyon, sa rankont ti enn pres lo skor toudilon match, e nou zournalis Hashim Changpentiv i tous lo bann pwen for. Mont Fleuri Ballers dan blan, en lekip ki pa mal eksperyanse lo kote non zwer, ti pe fer fas kont Cascade Bullets, osi en lekip ki annan enn de bann ansyen zwer basket ki'n met lanmen ansanm pour debout konman en lekip. Ti en match ase direk, souvandfwa pran rann. Servina i fer konte son free throw. Me lo sa zwe, Steven Andre i fer sir ki son lekip i pran kontrol premye kar lo skor 11 lo 9 pour lekip Ballers. La ti sa moman pour lekip Cascade Bullets reveye, parski si zot les Ballers zwe, Ballers pou zwe, e match pou kit zot. Camille i dribble, i kit pour Byong lo laliny 3 pwen. Apre en pti tan mor, Bullets i tourn ek plis lanvi, Camille i fer konte. Steven Andre i reponn pour Ballers, me ek plis lanvi, dezyenm kar se Cascade Bullets ki pran 28 lo 26. Trwazyenm kar zwe ti ankor ase eksitan parski menm si ti en match dezyenm divizyon, toulede lekip i ase eksperyanse pour debrouye lo kort. Me alafen, trwazyenm kar i toultan sa moman pour en lekip realize e releve parski la ti pres ek lafen match. Lo sa mouvman sanz direksyon, Steven i skor 47-46, Ballers i zis en may par devan son oponan Bullets. La dan dernyen kar, Ballers i vin avek bann long porte, Guzman lo 3 pwen. E Bullets, zot, zot ti pe ganny difikilte pour mannev ou menm dir kas defans lekip Mont Fleuri Ballers. Depi free throw, Ballers pa ti pe manke. Tandis ki lot kote, lekip Cascade Bullets ti pe war keksoz vin difisil pour zot, menm si dan bann moman free throw, Gotouen Koten avek basket, e sa ti pou kout zot ser. Guzman ankor ek en lot long porte ki ti vreman ede ouver lekar pour son lekip Mont Fleuri Ballers sorti venker lo skor 66-57. Nou tim i pozitif dan li menm. Akoz nou, nou la pour donn sipor basketball, lev basketball Sesel. So, ya, en lanmen pour Cascade osi, ki zoli game. Nou pa pe train, ozordi ou pou war rezilta. Nou ganny bat avek en tim ki, malgre dezyenm divizyon, bon, pe zwe eksperyanse ladan, sirtou Steven, ki'n fer ladiferans ozordi. Ebyen, sa reportaz Vitana i mark lafen sa enn bilten. Mersi pour ki'n swiv. Bonswar.